Pak RW. Buat apaan Pak RW pisang? Ini buat lebaran, Bang, banyak tamu di Yo. Rumah. Lebaran disajiin pisang. Orang nih Pak RW kalau lebaran tuh biasa tuh kue nastar, kastengel, segala ada kue akar kelapa. Pisang. Pisang juga bisa dibuat macem-macem, Bang, nih. Ada pisang goreng, pisang molen, pisang rebus, kue pisang, macem-macem. Ngirit amat si Pak RW. Masa tamu disajiin pisang semua sih menunya? Ya kan emang lebaran tahun ini kita harus ngirit, prihatin, Bang. Bukan masa prihatin juga, nggak harus pisang juga kali semua menunya. Ya pokoknya kalau lu mau datang ya silakan, orang juga orang ngapa-ngapa kok mah, yang penting pisang. Goblok sih ngeliat Pak RW. Main pisang doang. Ini pisang dari jauh, Bang. Pisang dari mana? Lampung. Gua dari kebon tadi. Oh, nah dari kebon tuh saya lihat Pak RW. Pisang Lampung. Bodo amat, pisang kebon. Ya.